Orang jalan uli dini, uli kelian adat. Coba suntik sih. Suntik vaksin, Blen. Cang anaké ping pindo vaksin, ida dané tiang ping pat. Ping pat, ping pat. Vaksin kan ping pat. Vaksin Innova, vaksin Astrea, vaksin Shogun, vaksin Supra. Lén. Astrea. Yang bapak lén. Apa tuh? Ya, ping pat masih suntik, nyuntik pindo. Cang nawang. Oh. Cang nawang vaksin dini. Oh. Alis itu, nyuntik pindo. Oh, suntik. Suntika pindo, nyuntik pindo. Tuh, nih. Itu ibu-ibu ini ngerti. Ngomong-ngomong, kena kempel pekibah penyakit gumi cara jani, dengan yang sedikit redup asané suasanané. Apa karena apa uji? Ané, ané piki. Eh? Sing dini jam parkir, oh. Wah, ada kena cai kanggo. Kalau luar biasa, Bi. Wih, Déwa Ratu. Uli Badung, cangé. Uli Badung? Oh. Kéngkén ke Badung? Uli Badung, cangé. Kéngkén nih. Cang sih. Jangan betul nih, saya di sini nih. Ayo. Ini sisaan sederuké. Tahu. Malah ke hati. Oh, yang penting ayah gitu. Yang penting ya sidang ayah. Coba sih ayah ngomong lu. Halo. Om Swastiastu. Wong apel. Ngentek linggih. Unta lawan Kartala Pusira. Singgih, singgih, pamit ampura Ratu. Dimita ani-ani nguang makon Pusira pada keris ada kala mangkin. Mawinan pacang wénten sreja karya, Ida Dwagung jagi ngarya upakara piodalan. Ya, ya, cai, ya. Kapang prasida rauh, kapang prasida nagingin daging uga sampun nuur Dalem Sidakarya, mangkin Ratu ngutus titiang, mangda nangkilin dané Dalem Sidakarya ring dalem. Durus Ratu malinggih, sanggrah kiring. Rika hananikanang dané. Rikalaning panglarakan kanang yadnya. Nah, jeg ngelén-ngelén apang. Mesura, mesura, mesura. Wes. Senyum, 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 senyum. Marinda lu, makanya Marinda. Wah, pakarya juga. Anyang pun ni bahasa je. Om Santi, Santi.